Election Petition Tribunal for Edo State don dismiss the petition by Honourable Omosede Igbinedion of the People's Democratic Party, PDP, against Honourable Dennis Idahosa of the All Progressive Congress, APC, sake of the Ovia Federal House of Representative election wey shele for February 25th, 2023. Una go remember say the daughter of Esamo of Benin, Chief Gabriel Igbinedion, file one petition for March 7th, 2023, wey challenge the emergency of Dennis Idahosa of APC as member representing Ovia Federal Constituency for the election for February 25th, 2023. Three-man panel wey Justice O Ogundana head, the tribunal come talk say the petition wey Omosede file no get merit. The tribunal also dismiss the petition wey Osayuki Ekpele Asemota of the Labour Party file. The court strike out the petition sake of say the case lack merit and the people wey come as witness no be agents or voters of the polling unit wey dem talk say overvoting and rigging happen. Right Honourable Dennis Idahosa, wey talk to our tori person Ilori John, come talk say body sweet am sake of the victory and come still throway salute give all the people wey dey take support am, and also talk about the plans for Edo people. Today, the court dismissed two petitions, one from Labour and the other one na for PDP against Omosede Igbinedion. And today, the court don hear all the matters wey dem put forward before dem, and dem come dismiss those two petitions patapata. Na im make the whole of Ovia people dey rejoice, because na wetin dem vote for, na im the court still establish today. So na im make you dey see all these people wey gather here, wey dey rejoice together for the victory. This victory na to God Almighty wey make this day possible, and also the leadership of Ovia APC for the selection wey dem do, wey dem take put me forward as their candidate, and all the good people of Ovia Federal Constituency wey stand for rain and sun take vote for me. I say thank you to all of una. And I know say the first term wey una give me, I no use shame catch una. This second term, una go know say na better pikin na una send go Abuja. And the first one wey dem send me, I don execute nothing less than over 100 projects. And this second one, I go do human capital development, also continue to dey execute more projects. So at the end of the day, dem go know say na better pikin wey God create for dem, na im dem send go Abuja. The judgment dey fair because na wetin Ovia people vote for, na im the judge still rule on today. And I wan use this opportunity to take thank the justices because dem dey fair for their judgment. And even if na me dey the other side, I for still accept am because they were thorough in their judgment. And for all my PDP brothers and sisters, Labour brothers and sisters, this time no be to fight again, na to join hands together, make we take bring Ovia forward. I thank una and may God bless all of una. To all the medias, wey una take stand for me, and God go bless all of una. APC youth leader Tony Adun, wey people know as Tony Kabaka, come talk say na young person wey get credibility, wey fit do wetin people want, na im people dey find. And Dennis Idahosa na better person e be. Young men na youth dey find this period, young people, and not by young people, young person wey get credibility, wey go fit do wetin people want, na people dey find. Na make you see what the victory wey happen today. Na the voting na be the victory. So it's good to be good. Denko is a humble man, honest and very respectful. You can't take respect from Denko, and Denko is a quiet person that know what he's doing. Denko is not going to end here by God's grace, but from here, by God's grace, God will lift him up. One day, one day, one of these days, Denko will also be a governor of this state. By inshallah, because we need youth wey dey work, na be the fine. Denko don show him report card, say him na man of projects. Because of that one, na make everybody support am. We wan see wetin you do, no be wetin you talk for mouth. Na make Denko different. So God bless you all. As for victory today, may God continue to bring victory to our domot. Honourable Sunday Aghedo, wey talk to our tori person, come still talk say the victory over the petition wey dem file against Dennis Idahosa sweet everybody, and Dennis na humble person. Today victory, we dey happy well well because we expect am anyway, because our brother Dennis Idahosa won the election. So today victory na to confirm say he really win, and the court say he win. Una know say na Labour Party and PDP na im carry am go court. The first case na Labour Party and he won. The second case na for PDP, he also won. We believe say na God do am, and all these things we give glory to God. Why we support am, e dey many. The few ones wey I fit talk, na person wey get humility. If you see am, you know say na person na you see. The way e dey mobilize people, the way e dey tell people say we must work together. Na unifier, as oyibo dey call am. Na unifier. And the past 4 years wey e dey National Assembly, if you look at the project wey e don do, e no be executive, but e pass executive. The project wey e don do, e merit am say make we support am. Apart from project, e get programs, empowerment of women, empowerment of youth wey e don do. Na because of all those one na we say we must support am, and na because of all those one na e win the election. Make una no forget say as we see am, na so we dey talk am, we no dey take blame. From TMC Studio, Avero Sogene Ejo, TMC TV News.